Assalamualaikum. Saya ucapin selamat buat Sanggar Balai Bang Iih yang udah mengudara ya setiap malam minggu di CBB FM. Sukses terus buat Sanggar Balai Bang Iih di Sohibul Hikayatnya. Mantap. Uy deh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat buat Balai Bang Jiih yang sudah mulai siaran di radio CBB FM. Nah, yang pengen dengerin Sohibul Hikayat, nah, pantengin dah radio CBB FM tiap malam minggu jam 22.00 sampai jam 23.00. Nah, Sohibul Hikayat asik, Sohibul Hikayat mantap. Ping. Assalamualaikum Neng Manis Abang Sayang. Jangan lupa ntar malam jam 10 malam sampai jam 11 malam pantengin radio CBB 105,4 FM. Ada Sanggar Budaya Betawi Balai Bang Jiih, ada Bang Munir Olil Ebuyang, dan tentunya Abisaan penyiar kondang CBB. Insya Allah aneh hadir. Kita dengerin Sohibul Hikayat Milenial. Ceritanya keren, pesan-pesannya luar biasa. Jangan lupa jam 10 sampai jam 11 malam di CBB 105,4 FM Bandar Dangdut Jakarta. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.